مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس أقدم لكم الجزء الثاني من القصة الرائعة بعنوان أسوأ الأشياء ربما ليس سيئا، وهذا العنوان لرواية فرنسية La pire des choses peut être bien que non. إذن وقد قال الله تعالى في سورة البقرة: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إذن هذه القصة سنشرح بها هذه الآية القرآنية، وأيضا ستأخذون أفكار كثيرة، وهي قصة رائعة جدا. وقد قلت في الجزء الأول: ومن أراد أن يشاهد الجزء الأول فليضغط على علامة إي وسط دائرة في أعلى الفيديو، أو فليضغط على لا لونغ فرانسيز وليذهب إلى قائمة القصص والحكايات. إذن هذه القصة بين لو فييوم ساج الرجل العجوز الحكيم ولو فيرميي الفلاح، وهي قصة رائعة، حيث أنه في يوم من الأيام كان حكيم في قرية يحترمونه أهل القرية. وفي أحد الأيام جاء مزارع إلى الرجل الحكيم وقال له بنبرة قلق، هذا أقرأ فقط الجزء الأول وسأمر الجزء الثاني: أيها الرجل العجوز، ساعدني، لقد حدث لي شيء فظيع للتو، ثوري مات، أي لم يعد لديه ما يساعده في حرث أرضه. وقال له أن هذا أسوأ شيء يمكن أن يحدث. فأجابه الرجل الحكيم: ربما نعم ربما لا، يعني ربما هذا أسوأ شيء وربما لا. فعاد الرجل غاضبا إلى القرية وقال لجيرانه أن الحكيم أصبح أحمق، حيث أن العجوز أصبح أحمق لأنه لم يستطع فهم الفلاح أو المزارع. وبعد غد شوهد حصان شاب وقوي بالقرب من مزرعة الرجل، فاصطاد المزارع الحصان ليحل محل ثوره، وهذا ما فعله. كما كان المزارع سعيدا، حرث الحقل لم يكن أبدا أسهل. عاد لرؤية الحكيم ليعتذر له، لأنه قال له أحمق، ولأن ما قاله الحكيم صحيح. وقال له المزارع: لقد كنت على حق أيها العجوز الحكيم، خسارة ثوري لم تكن أسوأ شيء يمكن أن يحدث، لقد كانت نعمة خفية، لم أكن قد قبضت على حصاني الجديد. إن لم يحدث هذا يجب أن تعترف هذه المرة بأنه أفضل شيء يمكن أن يحدث لي. إذن هذا هو الجزء الأول، وستجدونه إن ضغطتم على علامة إي وسط دائرة في على الفيديو ستشاهدون الجزء الأول من القصة. إذن سأكمل القصة. Le sage répondit une fois encore: peut-être bien que oui, peut-être bien que non. إذن أجابه الحكيم، le sage répondit، أي أجاب الحكيم une fois encore: peut-être bien que oui, peut-être bien que non، يعني ربما نعم ربما لا. Oh non, pas encore, se dit le fermier. C'est sûr, le vieux sage était à présent devenu complètement fou. إذن oh non, pas encore, se dit le fermier، يعني ليس أيضا، c'est sûr أكيد أن الحكيم le vieux sage أي العجوز الحكيم était à présent devenu complètement fou، أصبح أحمق. إذن أجاب le sage répondu، أجاب الحكيم une fois مرة encore، مرة أخرى، peut-être bien ربما نعم، peut-être bien que oui، peut-être bien que non، ربما لا. oh non، لا، pas encore ليس
بعد قال الفلاح se dit le fermier. C'est sûr بالتأكيد le vieux sage الحكيم العجوز à présent الآن مجنون تماما devenu complètement faux. Le sage répondit une fois encore, peut-être bien que oui, peut-être bien que non. Oh non, pas encore, se dit le fermier, c'est sûr, le vieux sage était à présent devenu complètement faux. Mais, de nouveau, l'homme ne savait pas ce qui allait arriver quelques jours plus tard. Le fils du fermier montait le cheval et fit une chute. Il se cassa la jambe et fut dans l'incapacité de faire la récolte. Mais de nouveau, l'homme ne savait pas ce qui allait arriver. Quelques jours plus tard, le fils du fermier montait le cheval et fit une chute. Il se cassa la jambe et fut dans l'incapacité de faire la récolte. Mais, lakin, min jadid, de nouveau, l'homme ne savait pas ce qui allait arriver. لم يعرف الرجل ما الذي كان سيحدث. Mais de nouveau, l'homme ne savait pas ce qui allait arriver. Quelques jours plus tard, وبعد بضعة أيام, quelques jours plus tard, le fils du fermier montait le cheval. ركب ابن المزارع الحصان et fit une chute. وسقط, il se cassa la jambe, كسر ساقه et fut dans l'incapacité. وكان غير قادر de faire la récolte على الحصاد. إذن le fils avec elle, mais de nouveau, l'homme ne savait pas ce qui allait arriver. Quelques jours plus tard, le fils du fermier montait le cheval et fit une chute. Il se cassa la jambe et fut dans l'incapacité de faire la récolte. لكن من جديد لم يعرف الرجل ما الذي كان سيحدث. وبعد بضعة أيام ركب ابن المزارع الحصان وسقط, كسر ساقه وكان غير قادر على الحصاد. Oh non, pensa le fermier, maintenant nous allons mourir de faim. Et de nouveau, le fermier se rendit chez le sage. Cette fois, il lui dit, comment savez-vous que capturer mon cheval n'était pas la pire des choses qui puissent m'arriver. Oh non, pensa le fermier, maintenant nous allons mourir de faim. Et de nouveau, le fermier se rendit chez le sage. Cette fois, il lui dit, comment saviez-vous que capturer mon cheval n'était pas la pire des choses qui puissent m'arriver? Oh non, oh là, pensa le fermier. فكر المزارع. Maintenant nous allons mourir de faim. الآن نحن سوف نموت
جوعا. Maintenant الآن nous allons mourir. نحن سوف نموت جوعا de faim. Et de nouveau ومرة أخرى le fermier se rendit. ذهب الفلاح إلى منزل الحكيم. Se rendit chez le sage. Cette fois il lui dit هذه المرة قال له comment saviez-vous que capturer mon cheval? كيف عرفت أن القبض على حصاني لم يكن أسوأ n'était pas le pire des choses qui puissent m'arriver. يمكن أن يحدث. إذن قال له كيف عرفت أن القبض على الحصان ليس أسوأ شيء يمكن أن يحدث. On en pense à le fermier. Maintenant nous allons mourir de faim. Et de nouveau le fermier se rendit chez le sage. Cette fois il lui dit comment saviez-vous que capturer mon cheval n'était pas la pire des choses qui puissent m'arriver? Vous aviez encore raison, mon fils est blessé et se trouve dans l'incapacité de m'aider pour la récolte. Cette fois, je suis sûr que c'est la pire des choses. C'est la pire des choses qui puissent m'arriver. Et vous devez en convenir cette fois. Vous avez encore raison. أيضا أنت على حق ابني مصاب. Mon fils est blessé et se trouve dans l'incapacité de m'aider pour la récolte. ولا يستطيع مساعدتي في الحصاد. Cette fois je suis sûr. هذه المرة أنا متأكد. Je suis sûr que c'est la pire des choses. من أن هذا هو أسوأ شيء qui puisse m'arriver. يمكن أن يحدث لي. Et vous devez en convenir cette fois. ويجب أن توافق هذه المرة أو أن تتوافق مع هذا الرأي. قال له أيضا أنت على حق. قلت لي ربما نعم وربما لا. ابني مصاب ولا يستطيع مساعدتي في الحصاد. هذه المرة أنا متأكد من أن هذا هو أسوأ شيء يمكن أن يحدث لي ويجب أن توافقني الرأي. مثلا يجب أن توافقني الرأي ولكن سيحدث شيء مخالف جدا. Mais tout comme il l'avait fait auparavant. Le sage regarda le fermier et avec compassion lui répondit peut-être bien que oui, peut-être bien que non. Enragé que le vieil homme soit si ignorant, le fermier, hors de lui, retourna au village, mais tout comme il l'avait fait auparavant. Le sage regarda le fermier et avec compassion lui répondit peut-être bien que oui, peut-être bien que non. Enragé que le vieil homme soit si ignorant, le fermier hors de lui retourna au village. ولكن, mais tout comme il l'avait fait auparavant. ولكن كما فعل من قبل. Le sage regarda le fermier.
نظر الرجل الحكيم إلى المزارع et avec compassion lui répondait فأجابه أو فأجاب peut-être oui, peut-être bien que non ربما نعم ربما لا enragé que le vieil homme غضب لأن الرجل العجوز soit si ignorant كان جاهل le fermier hors de lui retourna au village جاهل جدا عاد الفلاح منه إلى القرية غضب منه الفلاح رغم ما حكى له في المرة الأخيرة أن ابنه أصيب بكسر ولا يستطيع أن يساعده في الحصاد وقال له ربما هذا ليس أسوأ شيء يحدث لك وربما نعم هذا أسوأ شيء يحدث لك وغضب منه الفلاح غضب من الحكيم وفي هذه الفقرة سيكون الجواب Le jour suivant des soldats arrivèrent في اليوم التالي وصل الجنود pour enrôler tous les hommes valides pour la guerre qui venait juste d'éclater. Le fils du fermier fut le seul jeune homme dans le village à ne pas partir. Il vivrait alors que les autres mourraient sûrement. Le jour suivant, في اليوم التالي, des soldats arrivèrent, وصل الجنود, pour enrôler tous les hommes valides pour la guerre. لتجنيد جميع الرجال القادرين على العمل في الحرب. qui venait juste d'éclater, أي الحرب التي اندلعت للتو. qui venait juste d'éclater. للتو juste للتو d'éclater اندلعت. Le fils du fermier fut le seul jeune homme dans le village. كان ابن الفلاح هو الشاب الوحيد في القرية. à ne pas partir الذي لم يغادر. alors كان سيعيش بينما les autres mourraient sûrement. يموت الآخرين بالتأكيد في الحرب. إذا مشاهدينا الكرام لاحظتم أن الإنسان لا يعلم ماذا سيحدث غدا، أو هل الأحداث فيها خير أم فيها شر بالنسبة له. والحقيقة هي أننا لا نعرف أبدا ماذا سيحدث غدا، وهذا ما يمكن أن يفكر فيه الإنسان. وهذه القصة عبارة عن قصة تعلمك كيف تعيش. يعني لا تفكر أن هذا شيء أسوأ، لن أجد ما أكله، لن أجد ما أفعله، لن أجد. يعني اعمل وانتظر النتيجة، اعمل وانتظر النتيجة. فلا يمكن أن تعرف النتيجة أنت، ولا يمكن أن تقول هذا أسوأ شيء حدث لي، أو هذا لا يمكنني أن أتقدم، أو لا أعرف كذا، أو ما شابه. إذا مشاهدينا الكرام أشكركم كثيرا لتتبعكم لهذا الفيديو، وأطلب منكم أن تشاركوا الفيديو عبر الواتساب، الفيسبوك، تويتر لكي تعم الفائدة. وأيضا يمكنكم أن تشاهدوا الجزء الأول. هناك الجزء الأول والجزء الثاني. الجزء الأول يمكنكم أن تضغطوا الآن على الجزء الأول ستشاهدونه أمامكم، أو يمكنكم الضغط على علامة إي وسط دائرة، أو الضغط على لونغ فرانسيز ومشاهدة جميع البرامج. وشكرا لكم، وإلى لقاء آخر في فيديو آخر إن شاء الله. عزيزي المشاهد، ادعمونا بالضغط على اشتراك وفعل الجرس ليصلك كل جديد، واضغط على جيم. وشكرا لكم.